Mae pawb wastad yn meddwl bod nhw angen dillad newydd, ond di hyn ddim yn wir. Heddiw, dwi'n mynd i ddangos i chi sydd wedi greu y cwpwrdd dillad perffaith yn defnyddio mond 10 dilladyn. Reit, i ddechrau fo, da chi angen par o sgidiau fflat ar gyfer y dydd, par o sytla ar gyfer y nos. Wedyn, da chi angen vest mewn llwyth o wahanol liwiau. Yr rheswm am hyn ydy, da chi'n gwisgo nhw o dan bethau fatha siwmperi V-neck a cardigans i greu yr edrychiad heina. Mae'n hanfodol bwysig bod gen pawb gardigan ddyn i wardrob. Da chi angen par o jeans bootcut mewn lliw tywyll fel hyn, ddim mewn lliw gola, sydd yn gweddu pawb. Da chi angen sgert syml ddu, neu gweithio efo'r vest, yr siwmperi a'r cardigans. A wedyn, cos glasurol ddu, a wedyn wrth gwrs yr atodion, sef y cadwyni a'r beltia sy'n gorffan y cwbl i ffwrdd.